วิทยุเนชั่นและ FM 90.5 เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัยหยุ่นและเทพชัยหย่องสนับสนุนโดย My Car My Cash พร้อมมีรถก็มีบัตรกดเงินสดพร้อมใช้จากไทยพาณิชย์การท่าเรือแห่งประเทศไทยใส่ใจธรรมาภิบาลพัฒนากิจการสู่สากล Exim Bank สนับสนุนมากกว่าการส่งออกโทร 02-617-2111 SCB SME กล้าคิดก็กล้าให้สอบถามโทร 02-722-2222มีรถเราก็มีบัตรอยากได้เงินสดกดได้ทันทีเฮ้เรื่องด่วนเราพร้อมเต็มที่บัตรเราดีผ่อนได้ดังใจเรื่องดอกไม่ต้องคิดหนักเราไม่ต้องควักถ้าไม่ได้ใช้ฉุกเฉินเราเบิกมาได้มีเงินวันไหนก็มาโปะเฮ้ครั้งแรกกับสินเชื่อรถยนต์จากไทยพาณิชย์เปลี่ยนรถเป็นบัตรกดเงินสดพร้อมใช้ไม่ต้องโอนเล่มรถยังมีขับกดได้ทุกตู้ ATM ผ่อนตามใจโปะได้ไม่ใช้ไม่เสียดอกที่ไทยพาณิชย์ทุกสาขาโทร 02-77 ตัวด้วยปณิธานและความมุ่งมั่นในการให้บริการระดับสากลพัฒนาองค์กรสู่ความทันสมัยเป็นท่าเรืออิเล็กทรอนิกส์สมบูรณ์แบบวันนี้การท่าเรือก้าวไกลเสริมสร้างเศรษฐกิจไทยให้แข็งแกร่งเราพร้อมแล้วสำหรับการเป็นประตูสู่เศรษฐกิจอาเซียนและเศรษฐกิจโลกการท่าเรือแห่งประเทศไทยประตูเศรษฐกิจไทยสู่เศรษฐกิจโลกนี่ธุรกิจของเธอดูไปได้ดีจังเลยไม่สนใจส่งออกต่างประเทศบ้างหรอสนใจสิแต่ฉันไม่มีทุนขนาดนั้นนะปรึกษา Exim Bank สิเขามีบริการทางการเงินครบวงจรเลยนะตั้งแต่เริ่มต้นทำตลาดในต่างประเทศขยายกำลังการผลิตขยายตลาดจนถึงขยายการลงทุนในต่างประเทศเลยโอ้โห Exim Bank สนับสนุนมากกว่าการส่งออกจริงๆโทรเลย 026172111 Exim Bank สนับสนุน SMEs และ OTOP ไทยสู่เวทีโลกถ้าจะให้ธุรกิจ SME เดินหน้าต้องทำยังไงต้องคิดใหม่ทำใหม่จากแม่ค้าปลาทูคนหนึ่งก็เริ่มที่จะคิดฝันว่าทำยังไงจะขยายมีหลายๆสาขาและ SCB ก็เข้ามาได้จังหวะพอดีเขานำเทคโนโลยีมาช่วยเราควบคุมเรื่องการเงินได้ดีขึ้นคุณรมิดาพ่วงสิริบริษัทบุญสิริโฟรเซนโปรดักต์จำกัดผู้นำธุรกิจอาหารแช่แข็งลูกค้า SCB SMEความสำเร็จที่คิดว่าไกลตอนนี้มาอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะจะเดินหน้าต้องกล้าเปลี่ยน SCB SME กล้าคิดไทยพาณิชย์ก็กล้าให้สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ในอียิปต์ขณะนี้ก็ดูเหมือนว่าเริ่มมีสัญญาณในทางบวกหลังจากที่ต้องผ่านพ้นห่วงของความรุนแรงมาเป็นเวลาหลายสัปดาห์นะครับล่าสุดก็มีการปะทะกันระหว่างทหารตำรวจและก็ผู้ประท้วงมีคนเสียชีวิตไป51คนเมื่อ2วันที่แล้วล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับก็มีการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่นายฮาเซมอัลเบบราวีอดีตรัฐมนตรีคลังวัย77ปีนะครับและจนถึงขณะนี้ก็ยังมีความพยายามที่จะตั้งครม.ชุดใหม่ขึ้นมานะครับซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่าพรรคการเมือง2พรรคเนี่ยพรรคหนึ่งซึ่งเป็นฝ่ายตรงข้ามกับคนที่อยู่ในรัฐบาลชุดใหม่นี้เลยนะครับก็คือกลุ่มมุสลิมบราเธอร์ฮูดนะครับเขาจะยอมมาเป็นรัฐบาลแห่งชาติคือมาร่วมรัฐบาลหรือเปล่านี่คือคำถามใหญ่เพราะว่าเขาปฏิเสธแล้วเขาบอกว่านี่เป็นสิ่งที่อาจจะขัดแย้งกับจุดยืนของพรรคนี้นะครับในช่วงนี้นะครับเราจะมีเอกอัครราชทูตอียิปต์ประจำประเทศไทยนะครับมิสเตอร์ชาแนลนัสเซอร์อยู่ในสายกับเรานะครับที่จะมาเล่าให้ฟังว่าสถานการณ์ล่าสุดในอียิปต์เป็นยังไงและว่าแนวโน้มทางการเมืองจากนี้ไปจะเป็นยังไง So good evening Mr. Ambassador Good evening sir Good evening, Ambassador. I'm Sutichai, and Tepchai is also with me here. Yeah, hello. Yes. Mr. Ambassador, there seems to be some encouraging developments in Egypt at the moment. A new Prime Minister, Mr. Hazem Al-Bebrawi, has been appointed, and attempts to form a new cabinet are being made. So, what is the latest you have heard from Cairo at the moment?Well, as you pointed out, there is some important developments now taking place right now in this moment. You know that Egypt witnessed some very important development and some drastic changes in the political scene over the last few days. And now it's facing the challenge
of the transition towards normal democratic life. And a milestone in this process, I mean, in our return to a normal democratic life, political life, is the formation of a new government. Yes. So on the 3rd of July, a roadmap was announced, according to which there are certain steps to be followed until the restoration of a normal democratic practices and the establishment of the state institutions. Mr. Ambassador, it looks like the new Prime Minister, Mr. Hassem al-Babrawi, is facing a big challenge in forming a new cabinet because the Muslim Brotherhood and another party, Salafist Noor Party, I think they have made it clear that they are not going to join the new cabinet. Do you think that will be a big problem for the new Prime Minister? Actually, I think this is the challenge for the society as a whole, for all Egyptians, because what we are trying to do, what we should do, is to build this national consensus. But right now, the society is divided. Of course, there is an overwhelming support for these new changes in the government, but the government has already declared by the new Prime Minister and by the interim president should be all-inclusive, meaning the supporters of the former president, the followers of the Justice and Freedom Party, the party of the former presidents, are also invited to join in because they represent an important faction of the population. So right now they have not accepted to join in, but ultimately this is the only way out, and for Egypt as a whole, we have no other choice but to work together. All factions should sit together and work together. So the sooner the better, but ultimately we really don't have any other option but to work together and to sit and try to build a new Egypt. I see. So you are optimistic that eventually things will work out? Absolutely. I think that we have now some sporadic problems here and there because, as I said, there is some divisions and this is normal in this transitional period. But on the long run, I'm sure that an all-inclusive and system will be good enough to accommodate the aspirations of all Egyptians. Mr. Ambassador, would you describe what happened last week in Egypt as a coup? No, absolutely not. Well, this is a misconception here, because what happened last week and since the 30th of June was a demonstration of the power of the people. You had several millions of demonstrators who took the streets. Never before in the history, I think, of mankind, not only in the history of Egypt, have we ever witnessed such a number. In some estimates, they exceeded 30 million demonstrators all over the country. It's not about Tahrir Square. I'm talking about all over Egypt, in every almost every city and every urban or even in the villages. There was this huge demonstration, and they had a simple demand. They wanted new elections. But since the former government did not refuse to accept new elections, the armed forces had no choice but to respond to this popular demand. I mean, they did not came to power to rule the country, but actually they are trying
to help make this transition from the former government to now the country, as I told you, is being ruled by the Chief Justice. So it's still a military takeover, though. Pardon me? It is still a military takeover, though. Well, I don't want to characterize it as a takeover. Actually, I think the armed forces in this case was doing a public service. They are actually responding and obeying the public demand. Because when you have like these millions of people, yes, you can look at the pictures from Google. You can see a scene never seen before. The number of people which took the streets exceeds the number which took the streets in January 2011. Yeah, but Mr. Morsi was popularly elected, and he claimed to have mandate from the people as well. He was elected, but after a year in office, there was a lot of disappointment, and the people, which is the same people who elected President Morsi in the first place, they asked him for early elections because they didn't. Actually, the situation was getting bad, really bad, when it comes to the economy, to the services, to law and order, and they were requesting new early elections, something which was refused by the party, but by the party of the former president, and and no government in the world, can survive without popular support. I mean, the demonstrations are not the same as an election, but it is a wonderful manifestation of the power of the people. But Mr. Morsi wanted or said he was willing to form a coalition before the military took over, and no, actually, the popular demand or the general feeling, the public opinion was insisting on new elections because they didn't like the first there was a lot of problems, and they didn't like the idea of a certain faction of the population imposing its own doctrines on on Egyptians' everyday life. I see. Mr. Ambassador, you just mentioned that Egypt is now divided politically. You have been in Thailand 3 years, so to a certain extent you must be quite familiar with the political situation here in Thailand. Do you see any parallel or any similarity between situations in these two countries? Well, actually, some articles suggested and tried to draw parallels between what happens in Egypt and what's happening or what happened in Thailand in the past. I don't agree. I don't like to draw parallels because every transition is unique. Every society is unique. It's a different setting. It's different problems and different challenges. So I wouldn't go into this drawing parallels between the situation in Thailand and in my own country. I see. But do you foresee any early possibility of national reconciliation between the two groups of people in Egypt? Actually, this is the good news. The good news is that now we have a roadmap, a detailed roadmap with some very specific dates, and so we will have a new panel for the amendment of the Constitution in 2 weeks' time. The new government is being formed now. In less than 4 months, we will have amended the Constitution, and within a period of
less than 8 months, 6 to 8 months, we will have a new parliament and a new president. So this process is on track. It has specific dates and specific measures to be taken, and we are trying to keep, and I think we have no other option but to stick to this roadmap, which is our way out, and which have enjoyed the support from many of the leaders of the country, including religious leaders like Sheikh of Al-Azhar, the Pope of the Alexandria Church, the many of the public, the political parties, the main opposition party or main opposition umbrella, which is the Salvation Front, led by Dr. Baradei, is also supporting. So there is a lot of political support, and I can see that within few months, Egypt will be back to a normal democratic life. Mr. Ambassador, what lessons have Egypt learned? You started the Arab Spring, and then you had an election. You overthrew a dictatorship. There was an election. You had a popularly elected government, but then it didn't last. The military had to intervene, and then you start the process all over again. What lessons have you learned? I think the basic lesson I can personally draw from this chain of events is that democracy is a pluralistic concept. That every different faction and every different opinion should have a voice, but not a veto on the process. And that this was basically what went wrong with the former government in their practice. There was not enough room for other opinion and for different political parties to express their views. And this is particularly important in the transition period. I mean, democracy does not mean that a majority could monopolize the process of establishing the state institutions and of drawing the constitution. There must also every faction should be heard. This is the lesson I learned, and I think this is what brought us to the deadlock prior to the 30th of June, and this deadlock was now, I hope, the voice of the people was heard, and we are now on the right track. Does it mean that the military will remain the most important and decisive force in the country? Well, actually, the role of the military has changed drastically. They are not ruling, meaning they don't have their own political agenda or candidates in the process. They are trying to safeguard the peace and security of the society and to avoid chaos, while the civilian politicians are now in the process of sorting out and working out towards a better future. So Arab Spring started in Egypt. You think that Arab Spring will continue to be the brand name of Egypt? I'm sure that on the long run, the outcome of all of these important transformations will be to the benefit of the people of Egypt and will set an example for many other people. What have you been told by Cairo to tell the Thai government? Actually, I try to convey the picture as we see it, that there is a roadmap. We are on track to fulfill this roadmap, and that
we expect and we hope for the understanding and the support from all of our friends, including, of course, the Kingdom of Thailand. Okay, Mr. Ambassador, thank you very much for your time, and we wish you all the best in restoring peace and order in your country. Thank you, sir. Thank you. It has been a pleasure. Thank you. Bye-bye. ครับท่านทูตอียิปต์ประจำประเทศไทยนะครับมิสเตอร์ Chanel Nasser นะครับเพราะประเด็นสำคัญมากหลายประเด็นที่เราได้พูดคุยผมคิดว่าท่านพูดถึงประชาธิปไตยได้น่าฟังมากนะใช่ครับที่คุณชัยถามว่าบทเรียนสำคัญที่สุดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอียิปต์ที่เหมือนกับว่าถูกอยู่ในวัฏจักรมีเผด็จการใช่ไหมครับแล้วก็มีการประชาชนลุกฮือขึ้นมาเป็นอาหรับสปริงรัฐบาลมาจากการเลือกตั้งประชาชนไม่พอใจลุกขึ้นมาขับไล่แล้วตอนนี้ก็จะมาเริ่มกระบวนการประชาธิปไตยใหม่ทหารก็ต้องเข้ามาใช่ทหารก็มาแทรกแซงนะครับแล้วต้องเลือกตั้งใหม่เนี่ยถามว่าบทเรียนคืออะไรแล้วท่านทูตตอบว่าไงครับท่านทูตตอบสั้นๆนะครับท่านทูตบอกว่าประชาธิปไตยเนี่ยมันเป็นระบบที่มันต้องเปิดกว้างนะครับไม่ใช่ว่าถือว่าตัวเองมีเสียงข้างมากในสภาแล้วเนี่ยจะทำทุกอย่างโดยไม่ฟังเสียงข้างน้อยไม่ว่าจะแต่ท่านยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมในสมัยที่มอร์ซี่เป็นผู้นำอยู่ก่อนถูกคนล้มล่าสุดนะครับบอกว่าจะร่างรัฐธรรมนูญให้อำนาจตัวเองก็ทำโดยไม่ต้องฟังเสียงที่คนอื่นไม่เห็นด้วยนะครับหรือว่าการสร้างชาติในด้านต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะปิดกั้นมากคือฝ่ายไหนที่อยู่ตรงข้ามก็จะไม่มีส่วนร่วมนะครับนโยบายหลายอย่างก็จะเอาอกเอาใจพรรคการเมืองหรือกลุ่มที่สนับสนุนตัวเองอยู่นะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเป็นหัวข้อสำคัญก็คือต้องฟังเสียงประชาชนท่านใช้คำว่า polarization กับ inclusive ใช่ครับผมคิดว่านั่นคือความหมายที่ท่านทูตบอกว่าประชาธิปไตยต้อง polarize ก็คือว่าต้องกระจายออกไปในหลายๆกลุ่มไม่ใช่ไปกระจุกตัวอำนาจกระจุกตัวอยู่กลุ่มเดียวถึงแม้ว่าจะได้รับการเลือกตั้งมาก็ตามใช่ครับกับ inclusive แปลว่าคุณต้องให้ทุกคนมีส่วนร่วมให้ดึงเอาทุกฝ่ายในสังคมเข้ามาร่วมเพื่อการที่จะได้ฟังเสียงส่วนน้อยด้วยเสียงส่วนใหญ่เนี่ยปกครองประเทศแต่เสียงส่วนน้อยก็จะมีความสำคัญแต่ท่านทูตยืนยันว่าไม่เรียกว่าเป็นคู่นะครับ ไม่ใช่เป็นรัฐประหารท่านทูตเรียกว่าอะไรล่ะท่านทูตบอกว่าเป็นการแสดงบทบาทของกองทัพในการเข้ามาตอบสนองต่อเสียงเรียกร้องของประชาชนนะครับท่านพยายามย้ำคำนี้ว่าเพราะว่ามีเสียงเรียกร้องจากประชาชนให้ทหารเข้ามาช่วยแก้ไขสถานการณ์นะครับเพราะว่าตอนนั้นท่านบอกว่ามีเนี่ยประชาชนทั้งสองส่วนนะครับที่เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ยออกมาชุมนุมกันเป็นล้านคนในไคโรแล้วก็เมืองอื่นๆเนี่ยโอกาสที่มันจะนองเลือดรุนแรงมันสูงมากก็มีเสียงเรียกร้องว่าถึงเวลาแล้วที่กองทัพจะต้องเข้ามามีบทบาทตรงนี้นะก็ท่านทูตก็บอกว่าบทบาทของกองทัพได้เปลี่ยนไปเยอะมากนะครับไม่ได้มายึดอำนาจเที่ยวนี้เพื่ออำนาจให้กับตัวเองแล้วก็ชัดเจนว่าบทบาทครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการเข้ามาปกป้องความสงบสุขดูแลความมั่นคงของประเทศเห็นชัดตรงที่ท่านทูตบอกว่าเนี่ยก็หลังจากที่ยึดอำนาจแล้วนะครับก็ไม่ได้มีตำแหน่งให้ตัวเองเลยนะครับก็แต่งตั้งอดีตประธานศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนายแอดลีย์แมนซัวมาเป็นประธานาธิบดีนะครับแล้วก็เอาอดีตรัฐมนตรีคลังนะครับมาเป็นนายกรัฐมนตรีนายฮัสซัมอัลเบบลาวีนะครับซึ่งตรงนี้ท่านทูตบอกว่าก็เป็นการส่งสัญญาณจากกองทัพชัดเจนว่าต้องการให้มีการกลับไปสู่สภาพปกติมีกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มีการเลือกตั้งทั่วไปและก็มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีโดยเร็วที่สุดนะครับแสดงว่าท่านทูตอียิปต์ประจำประเทศไทยก็มั่นใจแล้วล่ะว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะไม่หวนกลับไปคือโมซี่จะไม่กลับมาเป็นประธานาธิบดี ท่านจึงได้พูดค่อนข้างที่จะอยู่ข้างเดียวกันกับรัฐบาลชุดชั่วคราวเนี่ยใช่ครับที่เกิดเรื่องรัฐประหารซึ่งท่านไม่ยอมรับเป็นรัฐประหารนี่นะครับและมีการเปลี่ยนแปลงตั้งรัฐบาลชั่วคราวแล้วก็มีโรดแมพคือมีกำหนดการชัดเจนแล้วล่ะว่าจะตั้งรัฐบาลชั่วคราวเสร็จเลือกตั้งเมื่อไรอย่างไรก้าวกลับไปสู่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งใช่ครับมีคนตั้งข้อสังเกตว่าสถานการณ์ในอียิปต์ทุกวันนี้นะที่ประชาชนแตกเป็น2ฝั่งเนี่ยมันคล้ายๆกับสถานการณ์บ้านเราเมืองไทยท่านทูตอยู่ที่นี่มา3 ปีแล้วเราก็ถามท่านทูตว่าท่านมองเห็นความคล้ายคลึงกันไหม2 สถานการณ์นี้ท่านทูตก็บอกว่าก็มีคนพยายามจะเปรียบเทียบนะว่า2ประเทศนี้กำลังเผชิญสถานการณ์การเมืองที่เหมือนกันหรือเปล่านะครับความแตกแยกความไม่ลงรอยกันของประชาชนท่านทูตก็บอกว่าคงไม่อยากที่จะไปเอาสถานการณ์ใน2ประเทศเนี่ยมาเปรียบเทียบกันนะครับเพราะว่าแต่ละประเทศก็อาจจะมีลักษณะพิเศษที่แตกต่างกันแต่ว่าท่านก็บอกว่าก็ทางออกเนี่ยคงไม่มีทางออกที่ดีไปกว่าการที่จะมีการสร้างความสมานฉันท์ซึ่งท่านก็บอกว่านี้เป็นกระบวนการที่รถแมพ
ที่รัฐบาลชุดใหม่กำหนดขึ้นมาละก็จะเป็นแนวทางที่นำไปสู่ความสมานฉันท์แล้วก็นำอียิปต์กลับไปสู่ประชาธิปไตยอย่างแท้จริงครับเอาละครับเวลาสำหรับจับชีพจรโลกวันนี้หมดลงแล้วนะครับเรา2คนลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับมิติข่าว 90.5 สะท้อนทุกเหลี่ยมมุมของความจริงสนับสนุนโดยทุกหยดซ่าโซดาสิงห์ Flamex ACOD ใหม่ชนิดเม็ดฟูง่ายวันละ1เม็ดบัค1113สอบถามหมายเลขโทรศัพท์ทุกประเภทโทร1113เบอร์เดียวรู้ครบ